Hello, hello. Lawm le gualte, khuapih tuipihte, u le naute, Tahan it ahi zongin ah, Zosun ni ahi zongin, news tuamtuam lakna nga hi channel hong join khempeuh tuni zingsang in na vekpi un hong muak kei ing ei. Leitung thulamdang lian penpen khat tuzan a piang hi in ah, 2026 FIFA World Cup semi final ah, France te le Spain te bawlung kimawlna ah France te in lel hi. Tuzan pen France te in guallelhna bek hi lo in ah, France te mindaina zong piang hi. Bang hang France te in guallelhna bek hi lo a, mindaina nangawn dong hi ci a gen hiam cih leh, leitung a fighter siam penpente laka minthang, goal shoot siam penpente laka minthang Mbappe in goal khat zong khum zo lo hi. Dembele in goal khat zong khum zo lo in ah, goal nih goal bem tawh France te in Spain te ong lel dipdep hi. Saipi in keel a mawlpih zongin tua zah piang zo kei inteh, France te zongin tua zah lel dingin kingaihsun kha kei inteh. In US gam ah zong nahtang to lawk om a, mantakhal ngah om a, na ne kha uh hiam, kigen thei lo hi. Thulamdang lianpi khat a piang ci leng kici thei. Ahi zong tua pen kei view pan hi in ah, Yathu Villa Squad cihte pawl, lawmte pawlkhat hong comment om in ah, kong gensa hi ei, Sia Thang Bawk hong ci in ah mate, Spain te in zo ding hi ci a zong tha pia bel mi tampi om hi. 2026 FIFA hong kipat limlim panin ah, Spain te in gualzo ding hi ci a mi tampi in a kipat ma hun nangawn a Spain te tha kipia zaw phial hi. Ahi zong ken France te deih in ah, channel pan kong gen zong ciang kei tumtaka kidawm mahmah ve kai ve. In France te tha ka piak man hiam thei keng, France te in zo inteh, zo in um ing. Ahi zongin bawlung pen a bem ahih teh kigen thei lo hi. Spain te in zong lel lian ding hi cih bit theih bel om lo hi. Tua ciang kei kidop theih pen a ka genna hi in, Spain te pen a cil limlim pan tha kipia. Ahi zong ken France te deih ka hih cianga France te hoihna gen zaw ka hiam zong kigen thei lo ci ni maw. In kei genna tungtawna France te a deih, hong deihpih zong tampi om ding. Tua ciang a limlim a kei genna tawh hi lo, France te a deih limlim zong tampi om ding. Tua hi in France te kimawl dan zong hoih. Tua tu dong ciang pauban nang om lo hi mah ta leh, a kimawlpih khempeuh uh goal a khup loh hun uh om lo. Tua hi mah ta leh, tuzan pen goal khat zong hong ngah zo lo, aktui hong sat kham zo lo ahih manin ah, France te i minsiat ni hi ci leng zong kici thei. France te guallelhna hangin ah a khasia tampi om ding, khitui luang zong om mai ding, a sup a bei lawh zong tampi om mai ding. Tua ahih manin ah France te i lelhna hanga mate, lungsim gimna a thuak khempeuh tuni zingsang in ah hih mun panin ah hong hehnem ing, na kilungnuamsak un, na thuak siam un ci in ah keimah tawh kibang in ah hong hehnem nuam ing ei. In World Cup i cih pen leitung bup kimawlna hi in, tua dan a World Cup khawng i gente pawlkhat ten bang ci ding hia, a val lua hi ci a ngaihsun zong pawlkhat om ding ahi ve. In kum cing khinsa mi ahih nak leh mittang nei khempeuh phial in World Cup en lel ding hi, ei bek a en hi lo hi hang. Tua ciang lel le zong kap a khitui luang a nasa mi a om, ei bek hi tuan lo hi hang. Mi tampi om hi. In ahi zong i thapiakten a lelh teh thuak dan zong siam kul a, i thapiakten a zawh teh lungdam dan zong siam veve kul hi. In i thapiakten lel in ah khasia an ne zo lo mate, zingsang khat nitak khat ahi phial zong, ni khat bang nasepna pai nuam lo nuak ci ahi phial zong, tua ciangciang khawng ahi thei hi, khitui luang kap zong ahi thei phial lel hi. Tua gensa mah bang World Cup pen ei guak bek i buaipih hi lo hi. Gam kumpite nangawn, mipil misiamte, mihaute, president te nangawn mate in a thuakpih uh ahih manin ah, tua pen phamawh lo. Ahi zong lel dingin a nuntak ngam ngap nawn lo, mailam kalsuan ngam ngap nawn lo, tua zah dong cianga i khan yu leuleu le bel tua pen kiamsukna hi in ah, mi bat loh vai hong hi leuleu hi. Common sense, ngaihsutna cingtak a nei khat a dinga tua dan gamtat ding hi lo hi. Tua hi in a lelte zong mate tua ciangin a kiamsuk lo ding. I zawh le zong lungdamna pawi bawl lel ding hi. In a diakdiak Zogam Kawlgam sung pan a ente bang Kawlgam sung khawng a lungdam nang tawm mahmah hi. Kim le paam thupiangte, sak le khang thupiangte en le hang lungdam nang mahmah a piang om pha lo hi. Tua ciang Zomite ngeina en le hang zong, Khuado pawi, Sialsawm pawi, kum khat a lungdam nang nih vei bek om hi. I biakna ngeina pan en le hang kum thak lungdam bawl li vei, i lungdam hun ding li vei bek om hi. Tua hi in tua dana leitung bup tawh kisai World Cup pawi khawngah i thapiakte in hong zawh le zong lungdamna bawl lel ding hi. Lungdam nang bawl tawm lel ding hi. Ahi zong lungdamna i bawlte i gensa mah bangin ah, inn le lo khawng zuak liang, a kikhamte khawng e, inn le lo khawng kikham liang, tua dan bel val pian hi, val lua hi. Tua level bel kul lo a, ahi zong lawm le gualte tawh, naseppihte tawh sangkahna a kilawm khom khat cianga lungdam khop theih zong pen common sense neihna hi in ah, bangbang le friend-te thapiate in i lel ahi phial zongin, sapeng thapia sunsunte in zo na hih man un ah, lungdam, hong lungdampih ing, hong lungdampih ing. In tu zingsang a hong kisuih dan pen, a kimawl cil lian uh a nih tuakin hoih mahmah hi. Ahi zong minute 21 hong cin ciangin ah, friend-te goal area sungah, friend-te back-te khat in sapengte a phei pan hong sui kha maw. Hong sui kha in ah, goal area sungah i cianga foul piak loh phamawh in ah, foul a piak limlim le la goal area sungah i cia penalty hi in, sapengte in minute 21 ciangin ah penalty tawh goal khat hong ngah in ah, tua pan kipan, tua pan bel friend-te i kimawl dan pen kisia nai lo. Tui piat sen piat a om nai lo. Kimawl dan pen hong control mahmah un ah, tua ma hun a friend-te i midfield maw, a lai lama kimawlte khat in yellow card hong ngah khin ta. Tua penalty tawh goal khat a hong lel leuleu. A den ciang friend-te i tua back pa, a muan mahmah pa uh kimawl zo nawn lo in ah hong khawl. Tua teng tawh hun hong paito in a kiat kik theih le nen leu cin, minute 40 kim hong cin takte friend-te kimawl dan pen a rhythm maw, si ciat ngia hong kimawl zo nawn lo. Si ciat ngia kimawl zo nawn lo semsem, sapengte control nang nuam semsem. Tua dan hong kikhel to hi. In half time masiah amau bangmah hong cih zo nawn lo, hong lelsuak. Second half hong cin takte minute 60 kim a cin ciang nen le hang friend-te kimawl dan pen phayu phayen hong piang hi mai ta hi. In friend-te in tua amau i vei lama a koih uh number 12 pa, tua pa zong siang gen le hong laihak pian uh ci ni maw. Hong laihak pian uh in ah tua pa tungtawn a, a ngah ding a kilawm uh a ngah loh zong pawlkhat om. A tawpna lam ciang bel hong lan ahi zong zekai ta ci ni. Minute 60 khit pan amau i kimawl dan pen hong phayu phaye pian ta in ah, minute 68 ciangin ah sapengte in goal khat hong ngah leuleu. Tua ciang bel a man hi ta. Friend-te in zawh kik ding lamet om nawn lo. Ahi zong ka thapiakte ahih manin a ci in ah a hi thei tan, en suak tentan in ah, sapengte in friend-te i goal sunga goal a shoot limlim pen thum vei ahi ve. Khat vei pen offside cia kila kik. Tua hi kei le goal thum goal bem a sapengte in friend-te a zo ding. In tualpi khat sungah muvanlai khat le akpi khat i khah khawm phial zong tua zah valkan a friend lel lo ding ahi ve. Tua hi in friend-te in sapengte in goal sungah goal a khum kei phial zong tua bel a khup dingin kilawm ei cia mate. A lauhuai khom a, a neh zo khat vei zong om lo. Minute 100 kim kimawl ding uh ahi ve. A thu a bel minute 90 na hi zong a cingpu tawm tek a piak tawh gen leng minute 100 kim a kimawl ding hi. Goal a khup loh zong hi kei. gawlkhup huai mahmah ei, tua hoih taktak ei cih ding nangawn maw, a lauhuai khom khatvei zong friend ten bawl zo lo. Tua pen mindaina le minsiatna, kamsiatna lianpi khat hong pian ni hi. Pen kawna, friend ten kawna a suih vekpi 7 hi na, khatvei bek nangawn a lauhuai khom a hoih lo, sapeng ten kawna khatvei bek ngah. Gawl, tua ciang a hoih a hoih kei phial zong gawl, friend ten sapengte lam limlim, gawl limlim mate, mai ngat a shoot limlim pen minute 100 sungah 10 vei bek om in ah, tua zah cianga sapengten hong dal zo uh hi. In zantak a i genna sung zongah tua FIFA World Cup team guk a kimawlna sungah, tuzan a pa lo maw, team guk a kimawlna sungah sapengte in gawl sungah gawl a shoot zo pen gam khat bek om in, tuate zongin gawl khat lian bek shoot zo hi ci a gen ahi. Tuan sapengte i back-te le gawl khippate pen muanhuai mahmah. Kuaman a lok zo lo hi ta. Friend te nangawn in a cih nang thei lo. Ta inn khat zun i pek hang cim sam lo, mate tui thau tui kap hang cim sam lo ci le, friend te i back pen tua zah phial hi. Nawk zo vet lo, cih nang thei lo hi mai. Tang thei ngiat lo. Tua zah sena sapengte na na dal zo uh hi. Tua in sapengte tha piate a dingin pen lametna om lai hi. In friend te a dingin bel lametna bei kiukeu. Den mahmah trophy, leitung khamhaipi ci pak ni, tua tawh kinai mahmah pen tun tun zawh lohna mun tanang gamla in ah friend te a ding lametna bei hi. In Topa Jesu in mate, ama hun lai in ah Lazarus le sumhaupa thu. Lazarus pen Abraham angah om, sumhaupa pen ngim bawlsiatna mun a om in a kikal ah kuam thukpi khat in hal in ah, hih lam pan hua lam a utte tung zo lo, hua lam pan hih lam a utte tung zo lo hi, ci-in haksatna thu, hun beisa kilak kik theih nawn lohna thu na gen hi. In friend te a dingin zong cih nang a om nawn ngiat lo. Tu zawh kum 4 khit ciang khamhaipi ngah theih nang lampi tungah hong pai kik ding uh a, tua hun ciang ngah ding maw ngah lo ding kigen thei nawn lo. In ken zong friend te tha pia mahmah hi in ah, ahi zong a thumna ding le lina ding tawh bel kei buai nawn lo. Tua bel kei mimal khansa ciat maw, khamhai a khatna ngah lian ding, champion a suah ding ciang, tua hi ziau in a ut le thumna ngah, a ut le a thumna ngah lo, tua bel tua zahpi a khansa pih nawn lo. In a khatna ngah lo khin ahih teh a man hi ta. Lungsim bel nuam kei. In hih online pana Seli ci mai ni, hih a Kimboih Pasian tanu in tu zing ka wall ah hong text ahi ve. In ken bel tua nan hong text te tua zah approve khol lo maw. In ama bel tu zing na approve in ah, Sia Thang Bawk in friend te a zawh nang lim gen lua in, kei bang ka kha muang gel hi ven. Tun bel amah na kap kap in te maw ci in ah, friend te zawh nang bel ka thapiak man hiam thei keng in, a zawh zo ding hi ci a bel ken um e maw. In a zawh nang zong gen mai ing. Kei genna hang in ahi phial zongin khamuang lua a, zo ding hi ci a lametna tampi nei a, a taktak ciangin a ong lel, tua dan a tuak kha. Tua ciang kei genna hang zong hi tuan sehseh lo a, friend a deih ngiat a, friend te tha pia lelte pen tuni zingsang hih mun panin ah ong thum ing. A lel hi hang maw. Tua in ah na vekpi un ah hih mun panin ah ong hehnem ing. Bangbang ahi zong thuak siam ding kisam a, kihehnep siam ding kisam hi. Tuni zingsang message ong khak zong tampi om, ka messenger panin ah ka thuk kik zawh loh zong pawlkhat om, ka thuk kik zawh zong pawlkhat om hi. In ei a ten lel ta hang ei, cih nang thei kha ngei, a bang hang hi lawmlawm hiam aw ci ahi zong, koici banga friend ten tua zah ong lel thei hiam ci ahi zong ong comment, ong message ong khak zong tampi om. Na vekpi un kong thuk kim loh hangin ah lungdam hang. Lungdam ing. Ahi zong a lelhna tungtawn un bel ahih leh kibawl kik thei nawn lo a, tua ciang ong piang hi. Friend ten zo hi leh bel tuni ko zong mate, ko i lawmte tawh ahi thei banga pawi bawl phial ding mah ci a ka ngaihsut uh ven ahi zongin ah ong man photphot hi. In tua dan ong paisuak le sapengte pen hoih in teh, hoih limlim in cin ahi zong kuan zo thei ding mate. Tuni tak ciang Argentina le England ding hi na kuan zo thei ding. Koi dan ang amau i thu ciang i gen le gen ding hang a, tua dan upna ahi zong, lametna ahi zong, recommendation tua zah pin kei bang piak sawm nawn lo hi. Bawlung pen a bem hi na, upmawh loh lam a kikhel vel lian the ahihna pen kitel mahmah hi. In tu tunga pen a neipiahte zongin a tat nai lo hi. Friend te neipiah pa zong daite tunga lungkim lohna zong pawlkhat bel om veve. In amah zong tu tunga pen ama i neipiah sep a khawl nang le ama i masterpiece dinga mate khatna deihpih ngiat hi na, ahi zong ong ngah zo lo nai mahmah dinmun tung khin hi mah ta leh ong ngah zo lo suak hi. Masterpiece i cihte mi khat peuhpeuh in a nuntak sunga a sep khempeuh pana a thupi penpen na khat pen masterpiece kici. Gentehna lim suai siamte bang hi leh a nuntak sung lim tampi suai na, tua suaih khempeuh sung pana mi tampi a deih penpen, tam a kikhawng penpen, a tam man penpen, tua pen masterpiece kici hi. In masterpiece ama i neipiah pan zong ama masterpiece dinga deih hi na, ahi zong lametna ong bang lo ong tai suahsuak hi. In daite tunga lungkim lohna pawlkhat a neih hang bel ken zong ai thei zapatna pan ka et hi na, daite mawhsak luat nang tua zan mu lo hi. Penalty a piak zaw zong a lawmpa i phei pan sui kha ite foul pen piak loh phamawh. Foul pen piak loh phamawh. Ai hang tua foul a piakna mun pen, a kisuih khakna mun pen goal area sung ahih cianga foul a piak limlim le penalty hi in, tua pen friend te muhdahna pasa lo hi. Tua ciang Mbappe a tukna zong pawlkhat om in ahi zong tuate bel tua zahpi a mate kikhelna piangsak valval sena kideidanna hi lo in ah, daite zong tuzan khialsa lo hi. Friend ten i lelh hang maw, daite khialhna pa lo hi. Cina ken kei muhna om hi. Tua hin hi kha zong tun zong ko ki comment men lai in lungnuam kei ei, Sia Bawk na fan te a kia hi mawk ei cin. A thum veina friend te tha pia khempeuh hi mun panin ong hehnem ing. Tuzan pen thuman takman a lel hi hang maw, a lel hi hang in ah, bangbang ahi zong in ah mainawt ding hi hang cina ong gen nuam ing ei. In tua ciang a friend te i mimal sung panin leng Mbappe amah pen khambut a ngah thei dinga zong lamet huai mahmah hi in ah, ahi zong goal ong ngah zo lo, amah pen goal giat hi khin in. Tuzan ciang tua ciang amah pen a nihna ahi thei nawn lo, a thumna lina ahi thei in, ahi zong a kawng sung suh kimawl dan a siam penpen ahi zong golden boot cihte pen a hih theih laiteng a khatna le a nihna sung pan kipia ahih manin ah Mbappe pen goal a khup zawh loh banah a thumna le a lina mun ong tuak ahih manin lametna tampi ama tung pan bei hi. Tua ciang Messi in goal ong ngah ngeingei leh ama dingin ah khambut a ngah nang pen nai mahmah in ah Messi a ding lampi kihong hi. In Messi i Argentina teng guallelh ding a deih zong tampi om lel ci ni, ai siang gen ziau ni in ah. Tua mah bang a zo ding zong a deih tampi om in, tuzan ciangin ah Messi te pawl et kul ding hi. In ken bel Messi zong deih lo tuan lo, tha pe veve. Tui lang kha siah khempeuh bel tha ka piak loh kuamah om tuan lo. A kibang hi ta maw, ka muhna kibang. Mawhsak ding zong kuamah om lo. Tua ciang bawlung pen pawlkhat ten tua dan a mi khawng in khansa in tua dan a tuamtuam ahih teh, a ciamnuih bawl om e maw. Ken bel mi khansa ciat ciamnuih bawl lo. Pawlkhatte pen khat peuhpeuh tha pia tawh kibang in ah, ahi hangah ama thapiak ten lel le nui hemham. Tua dan bel a kineih ui lel in zuaupi ahi. Tha i piak taktak, i it taktak ten a zawh le zong kilungdampih takpi, a lelh le zong kikhasiatpih takpi. Tua pen na lungsim takpi pan tha na piak ahih nak leh tua dan hong piang ding. Ahi zong hihte na lelh hang phamawh kei, hihte na lelh a zawh hang phamawh kei cih ciang ahih leh bel a lelh hang nui veve ding, a zawh hang nui veve ding. Mite in view khawng hong piak nang, like, comment khawng hong piak nang, cianga a kineihna hih lel le bel na thapiakte na lel hang nui hemham ding. Tuate bel ken thupi sa lo maw. In a tawpna penpen a cita ni na thum vei li veina bang hi ta in cin, tuzan pen lel hangin ah lungsim takpi tawh friend te tha pia lel a thuak khempeuh pen keimah tawh kibangin ah hong hehnem ing. Portuguese te na lelh hun lai in zong Portuguese te tha piate ken kuamah phin bawl lo. Tua ciang Brazil te na lelh hun lai in zong Brazil te tha piate kuamah zong phin bawl tuan lo. Pawlkhat ten amau thapiakte na lelhte a thapiakte a gensia om maw. Doli khawng, Doli khawng gensia, Neymar khawng gensia. Pawlkhatte leuleu in ah amau i thapiakte a lelh hang, bangzah tan Portuguese te na lelh hang si Ronaldo ka deihna kiam lo hi. Bangzah tan Brazil te na lelh hang, Brazil te a lelh khit teh amau ka thapiakna khang semsem hi cih khawng gen om in. Tuate zong ken citak sa lel hi. In friend te na lelh hang friend te zong mudah tuan keng. In tua ciang gen nei guai, nitak ciang a ding zong Argentina le England thu ahi zong gen nawn kei ni na, bangbang ahi zong sangkah dingten i masuan maban hanciam ding hiang. Nasem kuan dingten i nasepna masuan maban hanciam ding hiang. I mai a om nasep hanciam ding hiang. In tua dana World Cup tawh kisai pen bangcia lilaf maw, ei i nisim i nuntak i gamtatnate pana khuadakna khat, suahtakna khat, exit khat ciang beka ngaihsut ding hi lela ci mai phot ni maw. Ei nuntakna pen tua tungah a kinga hi lo hi cih phawk kawmin ah i nuntakna masuan maban ciat ah hanciamin mainawt ding hi hang. Sapengten gualzawhna ngah ahih manin ah sapeng a thapiate zongin pawi bawl huai lela, pawi bawl lel unla, ong phawk veve un ci-in ah, tua zong ong gen nuam ing ei. Pawi na bawl uh le ong phawk vo ci-in ah tua zong ong gen nuam ing in ah, lungdam ei guai. Bang hang hiam, bang hang pawi bawlten phawk un ci hiam cih leh, no pawi bawlten a lelte ong phawk kei le uh cin, a lelten pawi bawl nang om nawn lo hi ve. Tua hin tua ciang ci nei guai.